अहानबमक्तदा सलाई स्टोरी चैनल के महूत छिंजदुना कैरोलिना खाइदेमना इकोक नोन खुरुमजरी वारी असिगी ममिंगना पीबा अमा निंगोलनी वारी असिबु इबिरकपना वाकिम फुंड्रei हौजिक वारी से हौजरकलगे मयाम पुन्ना तामिनरसी पिकतक तौबा खुंगंग अमा लेरमे खुंगंग असिदा यामना लाइरजरबा मतै मनावनी खक्सु लेजरमी हाइरिबा मतै मनाव अनि एदो ममित्ता मचा अमा फावबो जरमदे अदुबो मचा उनिंगबगी खौरांगबदुदि फावजरमी नोंगमा नुमिदांग वाइरम अमदा सखेन मखुत्ता nga achौबा मपाइरगा कैथेलदगी मयुम तमना लाक्लमी सखी मखुत्ता पात्रा मा यालगा हिंगोल मतोनगी पुखरी दुदा इसिंग सोकपा कुमलक्लमी असुमना सखीने इसिंग सोकतुना काखलकपदा मागी मपुरैबा सखेनसु कोन्थोंग अदोमदगी हराव हराव सुमांग तमना चंगलक्लमी सखी मखुत्ता यालिबे इसिंग पात्रदो मंगोलदारी दुदा तपना थमी सखेन मागी लोइनबी सखीदे येंगलगा असुमना हाइरक्लमी सखिया ngasidi ai hamna haraw yamna sunungai ai gi nungai ba pawse nangonda tamgedana haraw haraw kaithel gi nga am lerga la abani सखी करीनो हाइबदी खंगजरमदे मपुरैबा सखेनगी हराव जबा मतवदो यामना नुंसिनी येंगजरमी सखेन मागी लोइनबी सखीदे येंगलगा हाइरक्लमी lao imungna changase aduga phajana gyan tana hairage asi haiduna matai manawani do imungna changaklami sakhen khongrau pocket tagi sinjoi khara lokthorktuna phamung machi amada thami sel mayamadu ubada sakhi ingangakna mapuroi badi yengtuna lekhirami sakhen magi loina bidi yenglaga asumna makha taraklami shakhi nungaiba karino khangjedraba aikhoini gi punsine adubu hojikte aikhoige awabase ishwar mahakno ubira male ngasidagide aikhoini nungaine hingledawni selsingse ai yesingbo humam humanna tanjaba ngaktani ngasai aina chatpagi lambida marup ama thingnei marup adugi mayumda inak yam khule magi mayumda hayengdagi ai thabok suba chatladoin adugi ai harawman kiduna ngasidi nga cha se aiduna kaithel machadagi nga se lerakpani मपुरैबा सखेनगी वाही सिंगदो सखी यामना मुन्ना ताजरमी अदुबो सखीगी थमोइदा अवाटपा मदि फावजरमी सखी मितलु पिरांग इहौनना असुमना हाइरक्लमी सेनसिना इखोइ कयाम कुइना नुकलगा लेबा ngamgani ai sana lupa lanthum ahenba karisu pamjade aina pamlibadi charana matang charasu ichagi nusiba saktamdo mikup amatang yengba phangchabaduni कपली कपली तौना हाइरक्लिबा सखीगी वादो सखेन सुनुंगाई तबा फावरमी अदुबो सखेन करिसु खंदबा सादुना हाइरक्लमी सखिया करिगे अदु पुकनिंग सोनथरिनो से कपकनु से नंगिदमुक्ता नपुरैबा सखेन आई लेरिदना करिसु खनगनु से नोंग नत्रगा नोंगमदि नंग आई ममा मपा हाइबदो सोइदना ओइरकनी ईश्वरदा थाजबा थमसे इबानीगी मिता इचादो ईश्वरदा सोइदना उहनबिरकनी सखी मपुरैबा सखेनदा इरा थांगलबा मितलो अनि दुना येंगलक्लमी अदुगा सुमना मखा तारक्लमी थाजे अइने ईश्वरबु थाजे थाजबे हेमनबना अइगे इमित्ता ईश्वर महागना इचाबु हनबिदबन अइगे इमित अनि सिदा इचा हाइबदो उनी थाजद्रे तामो असि हाइदुना सखी पेना कपजरमी सखीगी मतौदो मनाक्ता फमलिबा मपुरैबा सखेनसु येंगबा ngamdraduna सखीबु मथादा कोनसनबिरगा तबलब असुमना थेंजनबिरक्लमी Hey, apangbe. Nang na sumaina tawradi, ay karamaina yenglaka layo haibano. Se, to yare. Ibani gi cha matang uhan biyo haidana, thamoy shingni isorda haijasi. Asi haidana sakhen, magi loina bi kapjet bi sakhibu thimjan birami. Asumna, numitto haukirami. Ayuk yengda angan baduda, sakhi, lai duk thaduna khurumjarami. Mapuraiba sakhensu, machin maya singdukduna, mangol to thoraklami. अदुगा सखीने सुमांगे अकोइबदा लाई खुरुमलिबदो यामुना येंगजरमी सखी खुरुमबा लोइरदुना ममाइदु ओंथोरक्लमी मंगोलदारीदा मपुरैबा सखेना लेपलगा मंगोलदा यामुना येंगलगा लेरमबदो उबदा इकाइबा फावजरमी सखेन मागी लोइनबीदा येंगलगा असुमना हाइरक्लमी शकिया नंगना नकोकदा भीमते अमगा कुपलगा लाइदुका थाबसे याम पक्जे हाइरिबदो सखी करिसु खुमजरमदे मपुरैबदी येंगलगा अदुमक लेखिरमी सखेल अमुक्सु मखा तारक्लमी
Sakhi, ai thabak chalukige. Kadai desu chalamganu ko. Yumsida ningthina lengdan leramu ko. Sakhi mangak to nomlaga khomlaklami. Chathoklamloike. Damosu irenjana chaluko. Asi haiduna Sakhi imungda changkhirami. Mapureba Sakhensu ngarang maga thengnaba marubadugi mayumda thabak suba chatkhirami. Tomal sumangda phamlaga thabak inkhang tawduna leirami. Tanjadu da Sakhensu tombagi nakta changsilaklami. Tomal Sakhen di yenglaga harai. Itaw Sakhen, nang lakledana. Hoi itaw. Adudi chaga thaklaga thabak suba horasini ko itaw. Asi hairaga Tomal imunglomda yenglaga kauraklami. Hey, taribra. Chadu ani khakte puthoro. Itaw Sakhensu yoroktana leirene. Toman gi loinabi memcha imungdagi khumlaklami. Aw, tare. Hoi, ngahakta ngai biramo puthok jeraklage. Asi haiduna memcha plate amada cha cup ani haiduna puthoraklami. Aduga chadu Sakhen ga Toman ga da amamam piraklaga imungda changkhirami. Toman ga Sakhen ga su chadu thakpa loiraga thabak suba hokhirami. Toman thabak suna Sakhen na yenglaga sumna hanglaklami. Itaw, ai kinum ta hangena. Sakhen su thabak tu suna khumlaklami. Kaino itaw, hekta hangune. Itaw bu yum panba chahi kya surage. Angang na kya leiraba. Sakhen Toman gi wahang aduda tawrumliba thabak tu chaple khirami. Aduga nungaitaba khara phawna asumna hairaklami. Itaw, yum panbadi chahi mari phare. Adubu ichadi ikhoigi mita uba ngamtri. Sakhen gi waduda mataw Tomal su yamna nungaijaramde. Nungaitana hairaklami. As, adudi yam thina nungaitene itaw. Kashu khalunoi itaw. Aikhoi shwaida amhaibi nupi ma lei. Chahi 9 phawa macha poktana leiramba kya masu mane yengbadagi loina poknarini. Itaw su mangundamta yengthuudana. Ohoi itaw, ayengdo aikhoi nupi ga lakminarake. Itaw ga punna chatlaga amukta yengthominaruse. Asi hainaduna Sakhen mabukningda harauba nungaiba phaujarami. Sakhen ga Toman ga do mathauda mai onsinkhirami. Sakhi chakhumda changlaktuna phungada maijau hogottuna chak thongduna leirami. Mapuroiba Sakhen su thabak halaktuna chakhum adugi machi amada phak tharaga phamlami. Sakhen magi loinabida yenglaga taplap asumna hairaklami. Sakhi, madam pumbada nangna tattana ingonda isagi saktam uningi haiba wahido. Ibhanigi cha unabagi damak pambai amakhakti leiri. Sakhi mapuroiba Sakhena hairakliba wadu tabada khangningba amaga loinana asumna hanglaklami. Matau karamna ibhanigi cha ugadoriba. Sakhen ngasai magi matau Tomalna mangonda hairakiba wasingdo magi loinabi Sakhida pumnamak tamnami. Wafam singdo Sakhi yamna munna taraga asumna makha taraklami. Tama adudi hayemak nupidugi mayumda chatlurasi. Hoi. Ado Sakhi, nangi chakto amukta lusinaba tawro. Chak lamuna pukche matak makha oleba. Nasilagi. Asi haiduna Sakhi mathauda mai onsinkhirami. Mapuroiba Sakhen su chak ngaibo oina nganthak adu thaklami. Ngahakki matung chak ising loiraduna Sakhina mapuroiba bu kauraklami. Tabro! Ho, tabro tamo! Chak thire, chana naba tawbiro. Mapalda nganthak thaktuna leiriba mapuroiba Sakhen su taraduna khumlaklami. Oh, tare. Asi haiduna Sakhen chakhumda changnaklami. Chara na matang charabasu matai manau anido aduki matik nungsinana leminarami. Sakhi ga Sakhen gado harau chaktu jaminarami. Asumna numitu sa hokhirami. Mathangi numitni Sakhen amadi magi loinabi Sakhi ga Toman gi mayumda laklami. Toman mora amada phamlaga sumna hairaklami. Itaw Sakhen, lau, nupidugi mayumda chananaba tawrasi. Hoi itaw. Asi hainaduna makhoi ahumdo nupidugi mayumda chatkirami. Laima mangogi ahangba jidai amada phak ama tharaga phamlaga leri. Tanjadu da Tomal, Sakhen, Sakhi makhoi ahumadu changnaklami. Tomal sumangda leplaga laimada tablap hairaklami. Yumsibo ine laima khoigi oibirabra. Laimasu lakliba Tomalda yenglaga asumna khumlaklami. Hoi, ai isamakni kakhatpiroo. Makhoi ahumdo mangol tamna kakhatlami. Laima imungda yenglaga sumna kauraklami. Hai, Senu, tabro nangbo.
Mi laklibase famnanaba mora puthoraunya. Imungdagi senu mora pairaga mapalda thorai. Aduga mora adu makhoi ahum aduda phamu haiduna pirami. Makhoi ahum adusu mora aduda phamdami. Leima tomalda yenglaga hanglaklami. Kari leire ibunga hayu tasi. Tomal sakhen yenglaga hairo haibagumna ingit tawrami. Sakhen su nang hayu haiduna ingit pirami. Ani duna tawribadu leima su urami. Leima nokphet tawna ani dudi yenglaga asumna haireklami. Kari leirage na khoibu amuk yengnaraga leirenu Tomalna ine sumdawbane aigi nakalda phamliba mahakse aigi marupne amasina marupsigi loinabine makhoi ani chahi mari sure yumba lambida khong thangjelakliba adubo makhoi ani gi mamita macha ma phawbo ud adugi ekhoi ine gi nakta lakjabani Toman gi wado leima mangak to nomlaga yamna munna tarami sakhen khuru khuda kuntharaklami Tomal karino khanna ngakni yengduna lekhirami Sakhidi kariso haijaramde leimada adumak yengduna tuminna leijarami sakhen khusa tara lona duna leimadi yenglaga hairaklami ekhoi bu janbiduna ekhoi gi mitta icha muktadi uhanbiu ine hai adumna tawnu phatena karigi wajaruni haige ine nakhoi anida jantra amamamga chananaba kharaga pige ishona soidana janbiraganida Nakhoigi thamoida nachabu uningbagi khaurangba phauribado ngasidagidi inena kokhaladawni nakhoi hujikti karisu waruranu ko asi haiduna leimana jantra aniga kabo kharaga sakhenda piraga asumna hairaklami sigi jantra se langhingna kiraga khwangda siu aduga sigi kaboksina isingda thadaraga numin mangani thakmina numini pani subaga ibema nangi pibuknungda angangdo napuragani Leimagi wahai singdu tabada Meetei manau ani do aduki mati harau jarami. Meetei manau ani khakta sunatana sakhengi matau tamasu harauba phaujarami. Sakhen senjoi khara leimada piraga haireklami. Ine yamdi yamdre angamba khara kacharam lake. Yare yamankhre. Adudi ine akhoi mu chalukige. Sakhisu chalukige ko ine. Hoi chalo. Asi hairamduna makhoi ahumdo lei makhoi gi yumdagi chatkhirami leimasu nophet tawna makhoi bu yenglaga lehorami Meetei manau ani do leimana hairakpagi matung inna jantra tu sirami kabogadu su isingda hapaga thaklami asumna numit kharani hojin khirami sakhen hingkholda thabak inkhang tawduna leirami sakhi harau ingkholda changnaklami aduga mapuroiba sakhendi yenglaga harauna asumna hairaklami tamo Keno mahayura Sakhen karino khanna magi loina bide yenglaga hangdaklami Kai wano hayu tagi Sakhi mitlu pirang ihaunana makha taraklami Thamo ekhoi anigi mitta icha haibado uraroi khanna wajakhibado asidi nang ai mama mapa oigadawre Sakhen wadu tabada tawramba thabakadu phattok thuklaga magi loina bi sakhibu yam chetna konsinkhirami Aduga sakhigi khazaida tariba mapidu makutuna taithok piraga haireklami Aina haidro nang waganu nangidamakta sakhen leiri aidana adubo sakhe masi pumnamakse ine amadi aigi maru tamalgi achauba thaudangnani makhoibu kaidawnungda ekhoina kawba yadeko ngasidi ai amna pele nang aigi ningba thungdani khanbada haraubasu phawai makhoigi tawbiman aina su kawjaroi adu tama ngasidagidi nang kaidasu chatlanu ko Thabak subasu chatlanu aigi nakta sumla yuko Naini nangi nakta lengdana leini adu sakhe thabak suba chatlanu haibadudi haiganu aina thabak sudrabade karaidagi chagani aduga amaromdasu aigi tawtomalna aibu tawima khangde hadunu warokhini Tamo aina haibadi tomagi wanati atopada tamona thabak suba chatpadugi haibani Tamona wana sen tan bachatpado ai mangamdeba kashu khalunuse awaba kaya se mayoknaraba tungdane ibanina nungairaktusi Sakhi mapuroiba sakhena hairibado yamna munna tarami sakhen magi loina bide yenglaga amukso hairaklami Lao nasadu wahangano imungna changlaga pasana potharula Hoi Asi haiduna mapuroiba sakhena magi loina bi sakhibo imungda pusinkhirami Aduga sakhibu potha halami
Asumna numit adu sahokirami. Tha kharagi matung sakhi masadu wai sanjaramde. Purnima thagi thabalna ahinge athengbadu masek mangagi loina nangan thoirami. Chabokpi ani khakna sakhibo angang unanaba yamna kanna honarami. Mapuroiba sakenso mangoldari da phamlaga leirami. Ngahaki matung sakhi masak matau phajaraba nupa macha amu unarami. Adubo hena laibak thiribadi sakhi chekmuk laukhijai. Mamit ani du ishinduna tuminna lekhirami. Chabokpi nupi amana asumna sakhi da kauraklami. Ibema, tabro nangbo. Iche, mamasi kaubu takhidri. Nupi edu supakhatna sakhi ki masadu nomi, aduga kauraklami. Sakhiya, ibema sakhi. Tabro ibema nangbo. Hai, sor si honbra amukta yengune nangbo. Asi haiduna sor honbra haiduna yenglami, adubu sordi leplamle. Nupi du pakhatna hairaklami. Iche, sor hon kidre, sor lepkri iche. Nupi edu supakhatna mamit mana lauthoklaga hairaklami. Ha, magi aroiba numit oikrabra. Chabokpi anidu tawpham khangda matha sana leirami. Nakal da lepliba chabokpi nupi amaduna sakhi gi masa pambadu phi amana kupsinkhirami. Aduga nupi du mapala thoraktuna sakhendi yenglaga sumna tablap hairaklami. Ibungo ukhongda makok nga tharaga leiramba sakhendu nupi du yengnaklami aduga taha hairaklami. Iche, kamdobirage. Nupi du nungaitana hairaklami. Ibungo angang masak matau changkhonba ama phangjare. Adubu mamadi taibang pansibu thadokduna chatkre. Nupi adugi wadu tabada sakhen lawai luton satkirami. Mitludagi pirangsu khazaitamna sintaraklami. Sakhen imungda prap changsilaklami. Sakhi ki masa pumbada kupsaliba bhido makhut thak niktuna haidoklami. Saktamdu ubada sakhen makho thokna kaplaga ningamdana hairaklami. Tabro, sakhi, se namito pango, mit pango se. Kaigino nangna tumina leisibo. Hogolo sakhi, hogolo. Ai nang yaudana hingmangam loye. Nang buhay ngonda tattana ichawo ningi. Ai gi chapi haibudo nang nasagi saktam se amuka na yenglaroi khallabro. Sakhi, thabum tara nakpuduna taibangda khungdarakliba ibanigi chasina yeng mapung marai paraklaga kanada iba aina kaugani se hogolo mit pango sakhi mit pango. Wahaidu haina sakhen sakhi gi thawa yaudraba hakchang polangdu yenglaga pena tingthaduna kapcherami. Asumna numit adu sahokirami. Nongma pokpa machani nongma siraga loikini. Sakhi gi mathau mangam su pangthoklami. Taibang mirol tadriba karisu khangjadriba pikliba angang nawado tumlambadagi hanga launa kaplami. Hingkholda pochai ising chaiduna leiriba mapa sakhendo machana kaplakpagi khonjel du tabada imung tamna changlaklami. Phamungda kaptuna leiriba angang adu lokhatuna themjin birami. Phana kanna themlabasu angang du kapatoklamde. Sakhen glass amada ising asaba khara hairaga sangom madu thitlami. Aduga chamas aduna angang adu da pithaklami. Sangom madu thaklabada angang adu kapatokhirami. Sakhen machada yenlaga asumna hairaklami. Aima, ichadi puklambagi kapiyoire. Ipadi khangludredana. Asi hairaga machagi laibakta nungsina chupirami. Asumna tha kharadi haujinkirami. Chahi kharagi matung sakhen nupi atombi ama thijarami. Sakhina puklamba machanupa adusu mapung mari phajarami. Sakhena Phajaraba matik mayai leiraba macha adubu yaihen haina mintholama su nungsina thonbirami. Yaihen mangolda phak ama tharaga larik paduna leijarami. Mama atombi kabok leidu imungdagi prap thoraktuna asumna hairaklami. Yaihen chak loire chak thoklero. Yaihen kabok leidi yenglaga khumlaklami. Ohoi maton. Yaihen nangna ingonda imatol haina kaubudo ai thaba yamna nungaite. Ima haina amukta kawo ichagi nungsiba khonjelduna ima haina kawo Yaihen. Yaihen mapira chelaklami. Kabok leisu taningbana khauranglami. Yaihen kabok leidi yenglaga tablab asumna kauraklami. Ima kabok lei Yaihen bu chetna mathada konsinbirami aduga kapli hairaklami.
ima pele Yaihen. Ngasi penba sidagi hena penba imagi punsida amuk hana laglaroi. Asi haiduna kaboklei hik hik kapjarami. Poktabi yukchabi mama atombi oirabasu Yaihenbo apokpa macha makni khana luna chana nungsina tawjarami. Mama macha anigi aduk nungsiba mataudo sakhen thongjindagi momon nokna lona yengjarami. Asumna numitu kapna harau hojinkhirami. Asumna chahi kharanigi matung kabokleigisu masak matau changkhonbi macha nupi phaibok ani phangjarami. Mabuk thoki macha adubu ubada Yaihenbo tathi tawba horaklami. Kaboklei sumangda lepaga kauraklami. Hai, Yaihen! Yaihen! Tadiba masi, aina kobasi. Manasi tadabra khangdene. Hai, Yaihen! Kaboklegi khonjel duda imungda leiramba Yaihendo mapalda parpap thoroktuna asumna haireklami. Kari haige ima? Kari haige ima kakaidana. Hai, aina nongonda phawriba phisingse lausilamu hairamba natro? Ha? Ima, ai nga kaukthulure. Hoi, lausilage. Karigi kauba nathibong chakti chaba kaudene ha charamieba chalu prap thuna ne phising se lausiluso Yaihen kariso haiba ngamlamde makha thangbagi polangkhukta phawriba phising du lausilami mainobi mama kabokleidi yinglaga haireklami kaino ima wagi wa chumna sum hairaga yabasida migi thibong paliduba tasauna nunghairamgadro hari nangsu minai segi misanga changbidi ne hai Nangamasu tumina layu taningde. Maino bigi nakanda chuba metlaga phamlibi manau nupi tondo mache maino bida yenglaga asumna haireklami. Kaino icha asigidamakta nangna imada hairi mayamduba madi aikhoigi minai ne madi imana pokpusu natana ichena kaigino minai asigidamakta michanga changiduba. Maino bi masak matau changkholi mabuksu aduki matik phai aigi migi hainasu khanjaramdi. Yaihenbo magi hekpok minaba mabung makni hainasu khalami. Adubo maino bigi manau nipi tondi mabuk yamna phatlamde. Masaksu aduki matik thirami. Aigi migi yamna khairami. Manau nipi tongi wahiduda maino bi yamna sauna tongi mamaida khupakna thajallami. Aduga sumna makha taraklami. Kaino nangna harido ha mase aikhogi ibungne aduk bebar leitaba ungang sangangdo aigi imangda amukhana hairakano masi pumnamak ima nangna phatabadaini ko apokpa nachani haina khanba poktaba tasawbuna minaini haina khanba nasa aidi yajaningde inhaw nang tasawda lale haijaw natrabadi ngasidagi nang ai inaw nate haina ichena khalgani aikhoina pisak piklingai matamda imana labuk lawrang komlingai tasawna chak thongduna machan aikhoibu pukthana ba haiduna pisakhiba natro mayada chaba kabok phauba aikhoida inbikhiba natro madu karigi nangna kautholino ha Machi maino bigi wahai mayam singdo manau nipi tondo kapli yamna munna tajarami. Mata nate mama ibe makabok leiso yamna munna tarami. Yaihen phi singdo makhutna kollaga changnaklami. Ton mayamba Yaihen ge makhongda konduna kapli asumna hairaklami. Thacho ai lale najanbu tasawna mukta ngakpiyo. Hairoidaba ngangloidaba kaya ama nachanna tasawda haikri. Thacho Nachan bubu minaba magni khalabadi nachan gi irasingse amukta ngakpuyo tacho. Yaihen machanupi tonbu chingkhatpirami aduga nongmi asumna haireklami. Ichan kaigi kapino che kapkano tasawna ichanda nungaitaba karisu leitiye. Tasawgide ima ipa ichan ani natana karasu leite nakhoi pumnamakna aigide pangal thona oiribani. Apokpa machani khanba apokpokta achan mirai naibi kaboklei do Yaihen gi wahaiduda thamoida nungaitaba phaureklami. Kaboklei maralna mapot pharabi amagom kapli Yaihen de yenglaga asumna haireklami. Yaihen ima ichagi maphamda langkri nama aina wakhal thenbi oiribana ichabu ichanate haiduna mirai duri ngasidi apangbi nama aihakse ichagi maphamda maithire Asi haiduna kaboklei kapjarami. Mataudu Yaihen nungaitaba phauna asumna mama kaboklei da haijaraklami. Ima, adumna nachada haibigano. Lalibade nacha aine. Mapogasida ima haina kauba phanglaroidaba nacha aise. Ima bo aigi ima oina phangjabada nacha gi punsi se mapung phaba punsi haibado oirabane ima. Asi haiduna Yaihen mama kaboklei da yam nungsina yengduna leikhirami.
Langphaida thabak suba chatkiba sakhedu mayum tamna halaklami. Halakpagi lambida mapaga yamna chanajaba magi marup tamaga thengnarami. Anido ngahak wari tawduna leirami. Tomalna Itaw unakidabasu yam kuire. Itawgi phibamse yam honglami. Adu itaw nangbo angang kya surage. Itaw Piba ama Ningol ani sure. Itauna hana yam wajakibado hojikti loina kokcharamlani ko. Kokle. Adubo ningamdaba amade thamoisida lehori. Isagi saktam ukhidrabi mahakto kauba ngamde itaw. Itaw haukrabadi haukre. Nungnangba karisu khalurano. Ado phare itaw nangsu waramlani chananaba tawbiro. Hayeng nongma matang chaba amada amuk thengnarasi ko itaw. Hoi itaw adudi ay amuk chalukhige. Asi hairamduna sakhen mayum tamna laklami. Sakhena mayum yorakpada mama macha maridu mangolda phamlaga harau tayamna leiminarami. Yaihen mainobi ton makhoi ahumdo mapa sakhena yenglaga kauraklami. Pabala edana. Ipa lakle. Asi haiduna sakhen mangolda kakhalami. Asumna imungdo awat apa amata leita nungayai phana pankirami.